Tynnu allan ar camera 2. A stedi fanna. Cyw goliadau. A cyw band. Zoom in camera 2. Rwan newid aros arnaf am ryw eiliad neu ddau. Wedyn nesa am ni draw at Fframdyn. Rwan ali ar y siot ma cyn cymysgu i'r waith i ddangos bod na fwy yn y band. Camera 3. Tynnu allan o'r piano i siot fwy canoli. Cymryd eiliad i feddwl be na'i nesa. Camera 8. Am iawn, just unwaith am ryw olwg o'r tu ôl cyn gorffen unwaith eto ar siot dyn. Siot dyn, siot dyn.